Buonasera a tutti, sono nuova Serena. Non mi fai sentire in questa giornata perché mi sento un po' triste, queste cose che sto sentendo, questo virus, mi dispiace per tutta questa povera gente, mi dispiace. Dopo io volevo ammazzare, mi stavo buttando in due, ho detto che mi è diventato un naso, tutto un naso rosso, tanto tanto io che mi mangiai, mi stai cercando di smettere, non mi mangio più, per una parola, poi un naso, mi impocò, mi bruciò tutto il naso, l'occhio, mi bruciò tutto, però non è che mi sento male. Diciamo, sono così, a ieri mi fanno schiantare, scappa, scappa, che al momento ha la benzina, che non portano più benzina, e poi dite l'altro scappare al momento ha la benzina. Dopo, no, che la benzina non c'è, non si sta capisciando niente, non si capisce niente, davvero, figliole, non si capisce niente, ma la benzina, il PDH, e no, e sì. Non mi fai chiamato che mi dispiace di tutte queste persone che stanno morendo, è un dispiacere grande, davvero, figliole. Mi sento troppo dispiaciuta di queste cose che stanno succedendo, manco oggi a mettere, non mi spiace, manco oggi a mettere pure, io sono pure i cimiteri, e qua andiamo a chiudere noi c'hò, oggi a mettere, e qua andiamo a chiudere, qua sono i mucini dei santi, vedete, signore, madonna. Patria Pio C'è Patria Pio C'è Patria Pio San Francesco Madonna Gesù Diamo di tutti i colori Tutti i santi lo dobbiamo noi E Dio ti prega tutta forza Notte e giorno prego Per tutta questa povera gente Che sta morendo Per noi Che siamo in pericolo Io non so cosa fare Mi sento troppo dispiaciuta Ma dispiaciuta al massimo Non so cosa fare Come credete O giuro che C'è una cosa brutta Brutta Come vedi i fatti E come vedi i fatti Io mi mangio tutti i giorni Davvero non scherzo Con tutti che mi fanno male Un'altra Che mi bruciava Perché non mi manca mai Ma non mi manca mai Ho un giorno E su un buon tavolo Chia è la medicina a me Che ho fatto Ormai Io mi abituavo Avete mi credito Che a me Sempre la preghiera Davanti all'oggi mei Sempre ai santi E finisce questa cosa Vediamo la Madonna Romanea Che è nato Dio giorno Della Madonna E il giorno della Madonna E facendo anche un miracolo E c'era tutta una volta Pulito pulito E potevamo nascere E potevamo Facciamo la spesa Normale Tutte abbandite Tutte ammucciate Manco le canoscene Manco le canoscene Manco le canoscene Con il sogno Con tutte le maschere Altri mi saluti Facendo quello che mi salutò Io non faccio il sogno Ma speriamo tutto bene Dai La prossima volta Lo faccio più meglio Vi faccio qualche cosa di cucina Dai A stavolta E non poco triste Ma la prossima volta Sarà più meglio Allegro Non vi preoccupate Dai Vi mando un bacione Un abbraccio E vi voglio bene a tutti Ciao Ciao a tutti Ciao